Mae yna lot o bobl, dwi'n meddwl, ofyn mentro bod nhw ofyn methu, ond sut maen nhw'n gwybod bod nhw'n mynd i fethu heb bod nhw'n di mentro yn lle cynta. Mae'n haws chi fentro a bod chi wedi trio rhywbeth na bod chi'n mynd, bechod na fyswn i wedi gwneud hyn. Fedrwch chi'n rhoi i fyny ar ôl rhyw chydig wythnosau neu chydig fisoedd, mae rai chi ddefal barhau. A dim ond lle da chi mewn ardal gwledig neu ardal brysur, mae rai chi ddefal barhau mewn busnes. Di dysgu o wylio dat dwi, ond hefyd wedi dysgu wedi dod yma i Llanrug a di gwylio yr hogia sef Siôn a Gwyn y ddau frodyr. Dwi wedi gallu dysgu ochr yn ochr â nhw. A mae hynny wedi bod ofnadwy o werthfawr i fi. Dwi'n wedi gorfod mynd i ffwr i wneud rhyw gwrs, neu dwi'n wedi gorfod mynd i ffwr i wneud o dysgu am gynnig buddi. Dwi wedi cael wneud o yn yr ardal lleol, achos mae'r wybodaeth yma. Dwi dal yn cael yr un bywyd cymdeithasol mewn ffordd lle. O'n i yn aelod o gor pan o'n i lawr yn Gaerdydd. O'n i'n aelod o blaen ddyfal, ond pam di dod adra, dwi wedi bod yn aelod o gor isgeifio cael cor harmoni. Felly, dwi'n wedi colli allan dim felly. Mae'r bywyd yr un mor fywiog yma ac ydi o'n Gaerdydd. Mae'r cyfleoedd yna, mae'r cyfle i gymdeithasu yna. Mae Clwb Ffermwyr Ifanc wedi bod yn ddipyn o help i fi dros y blynyddoedd. Mae'r amrywiaeth yna maen nhw'n gynnig i bobl ifanc yn wych. Maen nhw'n agor y drysa a maen nhw'n rhoi blas i chi ar bob dim os liciwch chi. Dyna os da chi rioed i trio beth o blaen. Mae o'n rhoi y blas ar abwyd na i chi. Mae byw yn yr ardal yma fel swn i byth eisiau gadael. Mae yna ddigon o gyfleoedd yna i gael os rhywun yn barod i edrych amdano nhw o gymryd nhw. A mae yna amrywiaeth eang o wahanol swyddi yna i wneud. Mae o'r bywyd delfrydol. Fedrai'm gweld fi'n symud o'r ardal yma. Dwi wedi bod yn ffodus iawn i dderbyn gyda swydd da parhaol gyda cwmni Scottish Power. Bod fi wedi gorfod mynd i ffwr i hyfforddi o'n i wastad edrych ymlaen i gael dod adra. A mae'r cyfle i gweithio fewn yr ardal o ddydd i ddydd a gael crwydro chydig o'r ardal hefyd yn neud rhywun sylwi pa mor lwcus ydy rhywun o weithio a byw yn yr ardal yma. Mewn gwirionedd does na ddim rhwystra o fyw o fewn ardal Arfor. Mae yna ddigon o gyfleoedd allan yna. Mae yna gyfle i rhywun manteisio creu bywyd arferchog i nhw hunan adra yn yr ardal yma. Pan es i brifysgol, oedden ni'n awyddus i symud i ffwr i Gaerdydd, fel esiampl, i gael y brifdinas na. Oedd ar ôl adar Covid a gael dod yn ôl adra, mae di uwcholeuoedd i fi bron pa mor bwysig ydy'r ardal Arfor yma iddo fi, a pa mor faint sy'n ni ddim yn ei newid o. Felly dwi'n gweld dyfodol o'r fi'n symud i ffwr o gwbl. Falle, sa chi wedi gofyn i fi chydig o blynyddoedd yn ôl, so ni'n meddwl bod yna lot o bethau ddim ar gael iddo fi yn yr ardal yma, ond wrth edrych mae'n cymryd lot o amser, fach chi'n gorfod edrych yn iawn i ffeindio'r pethau yma. Falle bod yna cwbl o bethau sydd falle ddim mor hawdd i ffeindio, ond mae nhw yna. Mae yna ffordd i gael unrhyw beth ych isio yn yr ardal yma. Ac hefo'r dyfodol trafnidiaeth yma, mae yna ffyrdd i gael bob dim i Arfor iddyn ni. Just mater o gofyn di lot o fo, dwi'n meddwl.